O te tūlai, ma le awa tele ma le mingao, tu lou e soli tūlo tō paia. Tu lou e soli tūlo tō mamalu, o paia wha le tala le lei. O paia wha le malo. O paia wha le atunu. Tu lou na lava. O le a o le toi whanunu tai se enga. E pei o le fitalainga I le tama nei moa moa. Pe o te soli whaavasanga o le tai. E whainga tā le tulu vau e pei o le whaiva o le tāwasanga. O te tuai nei lianga. Ae tilo fia maungao ni ua. O te saafi foi le maungao au. Ae le o le mati e tama o liu lau mea. Leiti oa alanga li o I lana eri ngā ufi. Panga le mea nei a whai. O lota manao I laufi. E tate fefe ia mali e toa. E pei o lato I lolo e fiau li tūlo na sā. E whainga tā o loo whaitau ngalu sale mulianga. O le paia, o le malu nei, o te moai wha poi poi, wha lofi sao tupu nai le malai le vau. O te wha poi foi whaila mea e pe o le whaiva o tau la sea. O te tapui le tapu o tupo le samba, e pe o le tau to lima ngalu mo le mana. Ai sea, a lele ua malu maunu, le malu o le atua. Ua malu tau e le tupua, I si nambe maulu mo tō atua. A le sisu atu, le sisunga le tai o le sauninga. O le sisunga le fō mai, o a fionga pa ia le atua. A o se whawhengai ngā taulangi. A wale afi fio alo sina, ma le foi fale o sale malasi. Se whawhengai ngā le matua, ma le ainga sa mali e toa. A o se whawhengai ngā foi. A wale fale tolu, ma le vainga le lepa, ma le mamalu I atu I sa manga. Mai ane, le au waa filifilia. O susunga I pule aonga. Ua lautongia e pei o na wha mawina le porkalame. Mo le fongaina o talo sanga. Mai ane foi a fionga I pule lua o tātou kolisia e kalesia. O lo fongaina le whaita wina o a fionga pa ia le atua. Le whenga inga tuai ma le whenga inga fōu. Tulauna e awa lea. E fio le fionga ili. Le minsta wa onga. Mai ane le fio mai, le fionga I le sui pale mia. Ia, tali tonu pa ia wale fio ainga sa amitua nai. Ia, vaane fo ile ala altai tua tomo tolo vaa mal mamalu ia sa mulianga. O le falu polu ana tofi e mali e toa tauru papa. Le fio mai le fionga le minsta wa onga le fionga ionu. Ia, pa ia ainga sa tuana o le ainga whalangi langi. Ia, a wale mamalu o le tauso e ma le whale tolu talainga ia api. Wai ane le fionga le minsta lango lango o le matua ia walpa ia a wati a manu vai su foi tino usi masua ia o le malelenga mali e toa na le tai le fale fia ma le fale sala fai
e lavi manino e lavi ava lo longa pule ma le faitoanga. Ane le fionga le minsta lango i le minsta o ngal ia le fionga le minsta o kabineta le fionga se o muli ia le o le uso tu ofe ia tau ia o le mau tonu wa ngalo ia tau ia wa ta longa ia ma fafiafianga ia faintal pa ia le sapista ia ma kue la ta ia le no fo soli fa leva malo malu tautu ia ma o to fa le tua tu low ia ma ane le malu tau e o no fa fengainga e ka le sia fia o lo to pa ia lo no manu a wase manuia o Samoa moa taiao tu low ia ma ane le e mai ma le fio mai ia o le sunga ia sua, Daniel sua, ia o le tai o le Samoa Leipa Movement, ia o e mamalu o ase sia onga. O a fionga I pule a onga le malo, a onga le kalesia ma onga tu maoti. Ia maise o loutou pa ia, fai a onga, o lo nafa tau lima ma le whiau ma le ngā ruenga, ia vai ane le tatou universite o tau o whaiaonga whaolioli mo atai au. Ia awale whiau ma le ngā ruenga. Tu lou, e muliai, e le titi ai lo na taua o lea fio mai, le fio ngai au, o le tupu na wha nofu. Awa awa, malo sina, ia ai tasi le ala e ma le tofa, ia ma le saufa inga. O lea la ua malu tau e ai le tupua ma le lau ai, e fio ai alo sina ma le foi fale o sale valasi e fio ai le matua ma le ainga sa mali e toa e la le tai ai le fale tolu ma le vainga lepa o le mamalu lava lea I atu I sa mau ia o pa ia o maota malawa pa ia malai faitawina a wale usonga pule matu muai tu au malatau a ainga le tai ma le vao fonuti a watama ma o latu a ainga ma latu tama o pa ia awa fo ia le motu I se sae ia awa sua ma le vai whanua fo mai tulangi sa ole masale au mua ma le lau niu na sae lua ia tama o whaatu le motu ma to le fale ula o pa ia ma le matasau a se ia pa ia fili ma pule tuu a lele uao I sinave mauru ma tua le mea o loo suai le sunga le taitai o le sauninga le afio anga wa pia nei ia a wale fe au maranga luenga ona fa apelo sa matu tala o le nei yaso ma le fa moe o nau o tau a oina le porkalame ia o le la aunga fa manuia a wale fa moe le so ia tal tonu na o sirfia ia o le asau no ia ilo tatou tama le fionga ile minstao a onga manga nu e fionga ia I ono ia batu sauto matu pala a wau taiva tau faiva te tofi le nei tau sanga ina ia aua nei au mala a ia au mala a iu au manu a ia maua lunga ile vi inga o lo tātou matai ona wha apea leo sa mātou tala I le ama tele ma le whaaloalo lau sunga le taitai o le sauninga, maise o le au waa filifilia, ia o manu na o le atua, au wau tau whaiva te tofi le nei aso. I le awa tele ma le whaaloalo whaafitai.
tātou nganga, mo tātou hapapal, tātou si inga, o whamuru, o whanetana e le tua, tātou patutia le aso, whamaruina, le mōwhaiao le ngata e sāno le, āo le wanga toa. Ngā tātou tāpuani i le tua. Ao ina toe ina lava ia, e le toe tea e se ai. Si o tātou tatalo mo le nganga pa ia, tātou ifo ma tatalo i le tua. Le tua sili sili e se, le tua le tama le alo ma le nganga pa ia. O mātou toe tā la pui pui o lou malu malu, i le nei tau afi afi o lou aso pa ia. Mātou te whatastasi lalo ifo o lou malu malu, e si atu le vi inga o le whamanu ma le whanetanga i lau fio. E tu sai o le nei sauninga, o le whamanatuina lea o le sautaua, o le tautua ma le au au nanga whaiaonga i tonu o si o mātou atunu. O mātou te talo lava i mōre nei sauninga, i loa nganga pa ia ina ia fio ifo, e to iai i mātou. Pāpatiso inai i mātou taito tasi, ina i o mātou whaiai nei sauninga, i le awa ma le mi ngāo e te tauai, ma ia wha sili sili nai pēa lo lava vi inga. O le mātou te tāno le alatu le suafo Jesu Keriso lo mātou li whaola. Amen. La tātou pese le vi inga e lo tamai ua whakutai. Tātou pese le vi inga e lo tamai ua whakutai.
le avanua nei mua tātou tālusanga, talo le whawhatai, whātua senga, tui nātou tātou manao I le atua, le avanua mua tātou tālusanga. Tātou wifo matatalo. Le atua silisili e se, lo mātou tamā e whaavavau. O la ua fio, o le alofa, ma le alofa atali. O la ua fio, o le alefa, ma le omeka. O le amatanga, ma le ngataanga. Na e whetala iani, o na whaia lava lea. Wa mātou poto I le nea fia mātou te siitia, le vi inga ma le whaafetai, le whaamanu ma le whaaneetanga I la ua fio, ona o lo walofa ma lo wanga le le. Whaafetai lo mātou tamā, I le tele o whaamanu ianga, wa mātou oa I nei whale seu, ma sa ai maa mali, ona o lo wanga le le whaasoa mai, Ia I mātou. Whaafetai, I le tō whānai. Na mafu ai, le nei aso whakitoa. E whailonga I nai, lo mātou wala awina, o whaia onga, I le ngata I Samoa nei, a o atu nuu e mamau. Male lalo langi atoa. Whaafetai tamā, mōlo mātou wala awina. I tō mai, maanga waa, ua tofu si ai I mātou. I le poto, ma le ata mai. Ai maise, o le mālosi ma le ola, e te whaasoa mai, ia I mātou. Whaafetai I le awanoa, e mawhai ai, o na mātou wa o awina whanau si o mātou watinu. Ina ia manuia I lātou I le lumanai. Whaafetai mō whanau. Awa o I lātou o mea alofa. Lātou te whaawa wina ngafa o ainga, nuu, atu nuu, ai mai sele e kālesia. Whaafetai mō mātua, I la lātou ngā luenga whai pēr. Awa o I lātou, o ulua I whai aunga o whanau. Whaafetai tamā, I lo alofa I si o mātou atinu. E peona e ta tofi mai o ni taitai. O le a taitai lo mātou mālo, I le nei 5 tausanga. Whaafetai lo alofa I a Samoa. I le toa file mu sa whapea, o na mawhai ai, o na whaatino ina, le wha moe moe, I le whai ngā pālota si o mātou o tino u ngā augusu. Whaafetai, I taitai o ainga, I nuu, atu nuu, ai mai se o lau e kālesia. O e wa e te tofi mai, e taitai I mātou uma, ina ia whapea, o na manuia, tangata uma o si o mātou watinu. Whaafetai tamā, I aua fionga pa ia. Pei fo na mātou u whaleile nei tai au, ma whaalongolongo I au auna, I le launga ina o lo fina ngalo. Mātou te whaafetai, I le whaamanatu mai I mātou le nei aso, I le tāua o le avea o I mātou, e whaina siwinga le lei, ai aua lava le vave o le whaamasino atu. Whaafetai tamā I le whaamanatu, e ala I aua fionga pa ia. Awa o fionga e a o ai I mātou, e a o ai, e whaapoto ai I le ame o atua. Mātou whaafetai, I le anawa tau po le autu, o le nei whaamoe moe. Ia mātou tutu whaatasi, o I mātou o whai a onga.
whawhetaita mā mō le whaamanatu. A wai mana o mia lo mātou ngā lulu e whaatasi. Ai mai se ia mātou o alo ma whanau a le atunu. I le alofa, i le onosai, i le whaamaoni, ia mātou whai mea sili sili. Whaataitai i la ua fio lo walo pele o Yesu le whai a o ngasili. Le atua lo mātou ta mā, mātou te whawhatai ai, ona o nei a wanoa, e mawhai ai, ona mātou whaatinoina se au nanga, mōlo mātou watunu. Ina ia manuia, ma o atu, se suru atu lo malama lama, i tangata uma o si o mātou watunu. Ia i le atua poto e toa tasi, le vi inga ma le whawhatai, o le whaamanu ma le whaatletanga, le pule ao ma le malosi, a mata atu nei lava, se ia o le whaavavau lava. Leli yelo mātou tamā siri e sei. Le nāua e whaafafonga i le nei tū la fiafi o lau sa patipaia. Le mātou tau langa o le whaafitai ma le whaamanu. Mātou te sula ina ilo wa lofa ma lau anga le lei. Ina ua e tai file mu mai lo mātou wala. Pangala lea le atua lo mātou tamā pa iai. O mātou o atu lava ili nei tū la fiafi. Au i mātou lava o tangata angasala. O mātou se, o mātou a leu, o mātou whaia o amionga, ele tusa ai malausi il whangpai. Le ali i elo mātou o tua pa iai. O mātou whamaulalo. O mātou whātou ese, ina ia alofangia. Si sila mai au fonga alofa, ila mātou i fonga nei. O lau matanga luenga, o au na, ai maise ai o si o mātou nei e tunu. O mātou whaasifo, o wā mātou titali tonu le ali ie, o le ai lava so mātou wala e sao matonu i lumo o lau si il whangpai. Le au wa mātou wole ai, wa mātou wha maulalo le ali ie, le nei tū la fiafi. O ai ea mātou sulu whai ai, o i lau a fio lo mātou wola. Mātou te talo le ali ie, se e wha mangalo mai. Wha mangalo lo mātou wola le wha maoni. Wha mangalo lo mātou wola tusi lima. Lo mātou wola wha sino atu. Aile ngata i lea le li ie lo mātou tamā. O lo mātou wāwhenga iai malau fio. Mātou fia whaoa. Lo vi inga malau mamalu. O mātou tau sili mea mātou te mana na o ai. O mea e wha malie ai o mātou mana. Peta i ane o mātou wha ngalo lau fio. Ua pupufo yo mātou loto i tu ina naunga ma fianga o le nei lalangi. Awa mātou le mana tua oe le li ielo mātou tama. Mātou te talo whātou ese le li i. Liu alo maia fonga lofa o lau fi. Talia mai la mātou whātou esenga le li i. Wāua mātou talitonu o mātou tangata anga sala i le wāwhenga iai malau fi. Whamangalo le li ie, si o mātou nei atunu, iona tai whale malo. Whamangalo i mātou tai whale kalesia. I tutonu anuu ma inga, e o lava na i mātou whanau. Le li ie lo mātou ta māpa iai, mātou te talo, se i e whamangalo mai ai mātou. Pea whai o le tonu ma le sao la mātou taitainga. Ua whai lava le li ia o mea mātou te loto iai.
Aua mātou lefe silingia la ua fio. Mātou whātou e se ai le li e le nei tū la fiafi. I le tele ma le ano noa i o mātou se ma le sala. Le li e lo mātou te mā. O nao la ua fio mātou te maluai. Alofa ma ia e whamangalo o mātou tangata. Whamangalo la umtanga luenga nei. Whamangalo la mātou I whonga nei le nei e fiafi. Ia vea pe lava le maliu tingao Yesu Keriso lo mātou wali ima lo mātou whaolo. Se mata uolo na totu pa ia. Ua lava lea le li ie. Sau ina ai ma whaama mai na ai o mātou tangata angasala. Mai li tele o lo mātou wola to I lalo le li ie le vāwhia ngai ma lau fi. O lo mātou whātou e senga lea le li ie. Ile nei tu la fiafi. Ua tala mai le langi I le mātanga o fie ma le silisili ese o lau o fio. Ua whaaria fo'i a le vani monimo o ngaluenga au. Awa o lau pule, e ale tū lava o. Ua mātou moni mau fo'i le nei a fiafi, I lau alofa ma lau wha maoni. Le li e o manuia, mātou te tatalo I lau a fio. Ia e au wai I la mātou I whonga le nei aso. Wa e si la fia mana onga o lau whanau. Mātou te ole I le nganga mawalalo. Alofa mai. Tō mai a lau pule. A wawa na o oio lo mātou malua papa. O lau a fio mātou te malolo si ai. O lau a fio fo I mātou te ola mamanu I ai. Wa e si la fia le wha moe moe o le nei sauninga. Le wha ataua ina o le ngaluenga wha whaia o ngai le ngata I sa mo nei ai wha pia fo'i a tinu o mamau. Mai tu e fia o le lalolangi. Le li ie mātou te watu I lau a fio. A wā o lo mātou tofi ma lo mātou wala awina. Sa tāpina I lau a fio. O lau a fio na e tāpina ina. O mātou tofi, mātou te ngālulu e ai, a o mātou iai le nei lalolangi le tūmau. Le li e vai ma whaatau waa o mātou tangata. Ai mātou te wha moe ma whaalangolango I lau fio. I le mālosi ma le iloa. E ma whai ai o na whaatau nuuti ute ma whaiwa. E pei o na e te tofi ai I mātou. Mātou te tatalo lo mātou ali whaamanuia. Lau a fio la mātou I whonga le nei a fiafi. Whaamanuia la mātou matanga luenga wala tuai sa mātou au nanga. Whaamanuia I eo e te tofi a vea mau mātou taitai. Ia e whaata mao ainga ina le poto ma le ata mai. A o le mālosi whaafo wina I le aso ma le aso. A wale whaatau nu uina o tiute wa e wala uina ailo lātou soifua. Ia wha o ina la lātou tō whae lo sosia. Ia sa ili manu masoa lau pule whae unga whae wha atasi ma lau fio. Ma ia lima taita ina fuafuanga uma I o wala. Ina ia manuia o nga uma o Samoa. Mātou te talo le li ie, wha manuia le sosaiete a whaia o nga I Samoa. Le taita I fono le lau ma o na vainga esi. Alo fangia o lātou whaiva alo filima. Whaatonu fo laula wa fio I o lātou nafa matiute. I manatu ma whaai unga lelei. Ina ia malu ma manu ia sui awai unga I le lātou whaatou whala inga. Le tamae, li lingi maia whaamanuianga I lunga o whaia unga uma o Samoa ma le lalolangi atua. Ia wha atoa e lau a fio so mātou vai. Ia wha au penga ina lo mātou whātau waa I le poto, le ata mai, o anga waa, matāleni ese. A wāle ngaluenga whitau e wala o inai I mātou. Taito oloa ina I mātou e loa nganga I taimi umai, luta ai le tai.
au mai lo file mu, au mai lo loto tele, au mai le ono sa'i e fofo ai whawhita uli uma, ma whati a tā mai o le ngaluenga. O a whainga tā, whapinau na whawhaingo fie mea uma e lau fio. Ia whaatumu pia le ato pona pona, ma whaawa sofia pia mo e ngaluanga I loto ma nganga o whaia o nga uma. Ia whaia mea sili sili, ia whaia le tautua I le alofa ma le whaamaoni. Ina ia manuia whanau a Samoa. Ia maua le malosi ma le ola whaafauina I taini uma. A wale whaataunuina o mātou tiuti. Leli ie mātou te manatua fo I ta māma tina. Ua whaamawai atu I ngaluenga whawhaia onga. Alo whangia lo lātou soifua. A wā olo o tau au ngaina pia I lātou whai masili anga o mātou whaatau wa. Whaamanuia I le lātou au nanga. Mātou te tatalo lo mātou tamai. Whaamanuia si o mātou nuo atu nuo Samoa. Mai maunga te tele se ia o se ua pito I titi. Alo whangia ta I o lo mātou malo. Ia iei lau whaamal malunga I lo lātou soifua ma le ola. Ia loto I lau afio I le lātou ta inga. Ma ia tō wha mai langi o lātou manatu. Ma whaai unga whai na ia ta Samoa I o wala malofi na ngalo. Ia ta I le alofa ma le wha maoni. Whamanuia I ta I o e kālesia ma le au whainga le oma. Lo lātou whaanono manu matatalo mo se manuia o Samoa. Malutia lo lātou soifua I o awanga lelei. Whaatumu pea le utu le tamau a inga whaaleanganga. A wala utala lelei ia tupu ma ola ina I Samoa atua. Ele ngalo le tapua inga na I tamā matina mātutua. Weolo o po le whala maula le mulila. A o alo whaiva lo atu nuu I whi au mati ute o lea aso ma le aso. Alo whangia lo lātou soifua. Awe ese mai mati ngao le tinu. A ia fua I pea lo lātou manosi. Sili le anganga. Whaamanuia pule ngā li ima whai pule. Fua I le tō whalo loto ma le utanga poto. Ma ia pule ma le ani o tonu whasilisili le alofa. A wāni manuia o a inga nuu mai kālesia. Leli ie alofangia na I whanau. Malutia lo lātou wola mai whaamai pepesia lutia ai lo lātou wola tuputupuai. Pui lo lātou wola mai whainga tāo le nei o langa. Ia whaapeo na apel pleina e o au o lātou wola mai so o se whita. Alofangia mātou whanau whia ngai ai mā o onga. Whaamolmole lele ia so aini lo lātou tau mawhai. Fua I le poto ma le malamalama. Fua I le loto matala le loto fina finau. Ma ia whaatupu pea I o lātou anganga. O le matau I laua fio. O le amatanga lawa leo le poto. Soani laua fio a o tāpena ai I lātou mosu enga whaai o nei tausanga. Ia sa ili a te oe le tai o lātou manaonga. Alofa mai, taito olua ina I loa nganga lau au auna. O le alaunga ina se fi au mo I mātou le nei aso. Whaamana ina lau upu fola. Ina ia aveo se fatue pa ule ele lei. Ia tupu maola ia ngango sa mo uma o whaafonga. Leli ie o ai o whea ngai ma mawhatianga I le tino po le nganga. Lango maluwina I o a awanga le lei. Whaaloto tele whaamawhana whana lawa fio I loto ma nganga. Whaatasi oe le nei aso, ma le nei mai aso, I whiau, ma ngā luenga wa I tofi ai o mātou tangata. Malutia lo mātou ulu fafo ma le ulu fale. Ma ia o le itia mea umai lo wanga le lei whaasoa. Le tuwai o nisi ia o mātou manao. Ia whaia pia I ailu fina ngalo ai awa so mātou loto. Ono o Yesu ke wiso lo mātou ali I ma lo mātou whaola. O mātou wole ma wala awa tuai. Ai mātou te fia te talo le te talo na ai awa o lo au soo. Lo mātou ta mai o le langa. Ia pa ia lo sua.
Ia whai alo whina ngalo le lalo langi peo na whai le langi. Ia e fua e mai ate i mātou le aso nei a mātou ne ai tau mane aso. Ia e wha maa ngalo i ate i mātou o masala. Leo i mātou fo i na mātou wha maa ngalo i na atu i le ua ngare anga mai ate i mātou. Aua fo e teita ina i mātou le wha o susuma. Ai e lawe a e mātou ai le lea. Aua e o le mano mani mani. Mātou mani i ngai wha au. Ngā tātou toi pese, le pese, ia ea whio mai. Pese, ia ea whio mai. Tātou toi pese ai.
folofolaina lea susunga i paifeau faiao. Le faitauina o afionga pa ia le atua mo i tātou le nei afiafi. O le maua le tātou urua i le sona mai le whenga inga tuai. Tusi o whaata oto. Whaata oto lona mata upo iwa. A mata le faitauina mai le whai upo iwa. Te ia whaapau mai le whai upo e sifunu ma le lua. Whaata oto o lona mata upo iwa. A mata le faitau mai le whai upo iwa. Se ia whaapau mai le whai upo e sifunu ma le lua. Whaafonga o te whaitauina, o a fionga pa ia alo tātou wali. A o atu i le ua poto e a tili poto ai o ia. A o atu i le ua ami o tonu e tupu ai pea lona poto. O le matau i le alii, o le amatanga o le poto lea. Ia i loa fo i le pa ia, o le ata mai lava lea. A wa o au e wha teleina ai o waso, e wha o popo ina ai fo i tausanga i louo langa. A whai e te poto, e mō oe e te poto ai. A whai e te tau emu, ua nao oe lava e nofo sala ai. Tus filfilia mai le whenga inga fau. Luka ilo nam tau pue lua. Tātou te whai tau whela fola fawai. Mai le whai upo e whas fulu ma le tasi. E whapau mai le lima si fulu ma le lua. Luka ilo nam tau pue lua. Whai tau whela fola fawai. Mai le whai upo e whas fulu ma le tasi. Hangata i le lima si fulu ma le lua. Wo Yerusalema o na mantua i le tausanga ma le tausanga i le tausaminga o le Paseka. Mai o naso, na foi mai leo i la ua, na wano fo le tama o Yesu Yerusalema. A ile iloa e lona toma ma lona tina. Le ilo ia na la fo ia tule Yerusalema sa ili ya te ia matua au fo malama ele fa longo ya te ia ilo na poto ma na upu tali yetu leo ya te ila ua. Seale mea na wabusa ili maya ya te. Ua te leilo ea i te tauna o ulifale o loktoma. Latu o ifo mai la ua o ina sarita. Wana ana o ia ya te ila ua. Olona tina o ta aufia mea uma ilona luto. Tupu le poto mo tino o Yesu. Alo famia o ia ele tua to tanata. Famania mai le tua le tatu feitang falong longo. Ni se upu mai la na fiong paia. Mai fa mana mala matile no na nganga. Upu o tatu feitawina mai ya te ia le ima. Ni se yo o fa va. Amen. Nā tātou tue pese, i te pese, ua siri ese ia. Pese, ua whaingoina, ua siri ese ia.
whaasinonga o le tusi o le au leo leo, o le nei vai aso, whapea. Lua te leilo ea, e te tau na o i le whale o lo tamā. Lua te leilo ea, e te tau na o i le whale o lo tamā. The theme for our sermon this evening, according to the Au Leo Leo lectionary, is, did you not know that I must be in my Father's house? O le malu malu, o le whale a onga lea o tangata i utaia. E le ngata o le nofuanga e tāpua i ai, ma osi ai taulanga i le atua, a o le nofuanga fo i a o ina ai, o whaafai lele ina ai, whanau. E le ngata i le upu o le atua, i tū la fono, i sauninga wha le tapua inga, ai whapea fo i la lātou ngana, la lātou tū, ma nganuu, ma lo lātou whaasino manga. O le manu manu sa tū i Jerusalema, le ai po le lau mua o tangata i utaia. Sāwa aia e taitai o le lotu, Farisaio, tusi opu, ma o si taulanga. La tōfo i nei o whai a onga, sa whaia le whaiva o le awa o atu. La tōsa i aile to mai, e tū la whono, ma fionga pa ia le atua. Whaitauina o le tō rā, o le awa o ina o le tala whaasoro pito o le nuu, tū la whono a Mose, leo langa pa ia, e ao na ola ai tangata i utaia. O mea umaia sa awa o ina, i le manu malu e taitai o le lotu i utaia. Tasi o mea i longa ai i utaia, o le ola awa o ina o ona tangata. The Jews were well-learned people who knew their history, their Torah, their law, and their holy scripture. They know their language, their identity as God's people. The Jews were the remnants of Israel. Those remained from what was once the great nation of Israel, or the nation of God. Their ability to educate their people from one generation to another enabled them to maintain their identity, their way of life, and their religion. Tā ua leo le ao oina. Ai meisio le ao oina o lātou whānau. E le ngata I tutonu o ainga, tutonu o sunako, ai whapea I tutonu le malu malu Jerusalema. Education was key to ensuring the preservation and the continuity of their identity. O le tala I le lei loa o Iesu Jerusalema. O le tala I le whata waina o le ola a oina. O le winga leo le malanga Iosefa ma Maria ma le tama o Iesu Jerusalema. Se I ave Jerusalema, se I ave le manu manu, se I a oina le tama. Ia lātou tū maanga, ia lātou tāpua inga, ano lātou whaasino manga. Tusa ai ma le tū la whono I utaia. Wo o Iesu I le matua e ao na ave ai Jerusalema. Le tū ma le anga I utaia e tolu lava tausaminga te tele whaia Jerusalema e ao na awai sosa I utaia. Po whea lava o le lalolangi e nofo ma lala ai e ai tau malele mai ai tausaminga lava ia tau mawhai e malanga I ai ina ia awai ai. O le malanga lane nei na o ai Iosefa ma Maria ma le tama o Iesu. O le whaamanatuina o le Paseka. O le ainga o whalawa o le whaf e le whafewhetaina. Sau ninga lea e whaamanatu ai
Le ainga muli a tangata Israelu I ai kupito I le pō na so sola ese ai mai le pule sa wā a le tupu o Farao. O le ainga e whaamanatu ai no lātou saulotonga. It's a feast in remembrance of their freedom. I vāwenga na whaia le atua mo I lātou, mo whānau, o le malanga e ao au ina ai lātou, le tala whaasolo pito lea, o le afuanga lea, o le malanga le nei, wa au wai ai Iosefa ma Maria ma Yesu. Peiona, tātou whaitau iai le tala, so longa le lei mea uma, se ia o ina watoe fo'i o le malanga, mai loa ai, ua lei loa Yesu. Ua lātou le o whaatasi ma Yesu. Maria ma Iosefa e o mai Galileia, lei tū mālo I mātū, lunga e o Yerusalema, e ma mau, no na winga o se malanga umi. Le ala lea e, malanga to o tele ai, a inga manu, ina ia saunga le mū, whaafeingo fia ai le malanga. Ai o le afuanga foi lea o le leiloa o Yesu. Manatu Iosefa ma Maria, ai Yesu o lo whaatasi manisi o whanau, o lātou a inga, whaapea foi le nuu. Ma e loa muli ane, o lātou tu ua le ai, a o le toe foi whaatope I Yerusalema, na I loa ai o loo I le malu le ali. Ma wātu o loo nofo I te tonu o le vasenga o awao, no whaalongo longo ma tu fesili. Ta pele mori mau o matua ofo foi la tau I lona poto mana upu e tali. Tolu aso na leilo aile ali. Lona winga o le tolu foi leo aso o iai le malu. O whaalongo longo maa o ina. E le tau mate langona o le popole o matua. I loa I le tala Maria I lona ti ngai le sa ilinga o ia. E tai wa tu whaafea ngai ma le talia Yesu. Whai nei ma tātou matua. Sea ea le mea na o lua sa ili mai ai ngā tea. Lua te leiloa ea e te tau na o le fale o lo tama. Le whaingo fia ia Maria le avea matina o le alo le atua. To be a mother of God's son. Ao leo to e whaamanatu iai e Yesu. O lona iai te tonu o le malu. O le iai lava lea ma lona tama o le langi. Tu wau I le malu. Tu wau se ia o ina au I le fale o lo tama. Se tā pena o au mo le ngā nuenga o lo whaatari mai. I loa Yesu le tā ua o le ola tā pena. O le ola o ina ia fionga le atua. Tu la fono e meise lona fasino manga o ia o le tangata I utaia. O lava ia Yesu, sa ia langona le tā ua o mea ia. Muli ane ina ua a mata o lana ngā ruenga tāla. Mana o onga o ina na I loa ai lona poto ma lona atamai. E le ngata ia fionga le atua, ai whaapea I tu la fono le atua. Le ai a se isi whaia o ngasili e tusa ma le ali. Tasi lea o na whaalanginga, o ia o le rapi. O le awao po le whaia onga. He was known as rabbi, teacher, and he was the greatest of all teachers. His teachings, his wisdom are still with us today, still challenging us, still impacting on our lives and the lives of millions and millions of people around the world. O Yesu o le whaia onga. A o le whaia onga ua leva o na tāpena ina. I lona o langa tupu ai. Sa o ina o ia e ona mātua. Se ia o ina o tuua na o ia e whai o lana ngā nuenga tāla. Manatu e whaapea foi o tou. O tou o whaia onga. O tou o rapi. O a. O Yesu.
O lana mata upu, o le suia lea o loto o tangata. Suia lato wa mio, ma o lato o langa. Fape na o tau, whaia onga. O la o tau mata upu fo ilea, o le suia o langa whanau lalo vaoa o Samoa. A o le suinga ina ia manuia lumana. Ia ola o uina e le ngata i le poto salalau. A o le amio ma le ola i aso faiso. Ioe, tasi lea a o tau tiute. E le na o lea o uina o le poto. A ia suia o langa o whanau. Your calling is so much more than just educating our young people's minds. It's about changing and transforming lives. O le lui lea, mo o tau. Tato fesili, ua fia ni whanau, ua suia o lato o langa. Ona o nanga. How many lives have I touched? How many lives did I help transform and change for the betterment? O le lui lea mo o tau. Pe ona iai foi. I le manatu au au o le nei tausanga. O le tutu whaatasi mo whaia onga. O le tutu whaatasi foi lea mo atai au. Whamalo ngā lulue. E lei titi lo mātua nganga whaafetai ia te o tau. We thank you. Thank you for your service to this country. Whaafetai la o tau au nanga, la o tau tua mo le atunu. Le whaingo fie la o tau ngā luenga. Mai se lava i le nei vai tau. O le luma nai o Samoa, o le nai o tau au, o le upu moni le nā. And that's a huge responsibility, but a critical and a vital one. And as teachers, we must always remember that. O le lui, aua tau te whewhe a oa i whanau. Le ngata o le awa o, a i a oa i upu. Aua le awa i le sasa, wa o whaasata tau na tue sasa whanau. O le tau wala awina le nā. Don't be afraid to discipline our children, not physically, but by words. Upu alofa, upu e lui nai la tau. Loving, challenging, and encouraging words. Tasi le nao o lui le vai tau le nei. O whewhewhe mātua e a o ai whanau. Ai ua whewhewhe atuai me whai a o. Ai awane ngalo tau tiute. E le na o le awa o le poto salalau. Ai a o ai whanau i na ia manuia. O au te fia i whai a o ngā ai. Whewhewhe e la o whanau. E ilo watali e fitu tau sanga. Sa wai po uma. My daddy, I have to do my homework because my teacher will check it tomorrow. E le misi le whai o homework sa la o watali. O le whewhe le whai a onga. O le whewhe le lei la le nā. Ai le o le whewhe fo le whai le mea onga ma le aru le a onga. Every day, every night, my son always wants to finish his homework. O no lai whaatali mai le whai a onga. Whai a onga, wa ai a tātou tū mā tātou wanganu. Tātou peo tangata iu taia, whata ua la lātou ngana, ma lo lātou whaasino manga. A o le poto salalau, a o le poto a papalangi, ai le ina ia papalangi ai, ai ina ia lātou iloa ai le tā ua, la lātou wanganuu ma la lātou whaasino manga. Tātou o Samoa, Samoa i le tautala. Samoa i le tū, i le savali, malenga ngana. O lisina a o tau vala awina. Or in the words of the late Lemalu Tatasimi, in his poem, Identity, educate yourself enough so you may understand the ways of other people.
but not too much that you may lose your understanding of your own. Try things palangi, not so you may become palangi, but so you may see the value of things Samoan. Learn to speak Samoan, not so you may sound Samoan, but so you may feel the essence of being Samoan. Whataua Yesu, lana tū, malana nganuu, o lana ngana, malana whaasinamanga, I lona iai te tonu o le manu manu, e awa o inai o ia. E le ngata ia fionga, ma le tūla whono a le atua, a o lona whaasinamanga o ia o le iutaia. Le aso le nei, o le aso whaapitoa, tātou te pati ai lo tō sao, whaia onga, Samoa ai. Whaia onga e pele, I so se loto se Samoa. O la o tō au nanga, e whaamati e nai le atunu le nei, I le lumanai. Ia manuia tele lo tō waso, ia maua pēr lo tō soifua, le tino le mawhau, ia sili le nganga, ia wā lo tō whianga iai, ma lo tō wola malauina. Manuia tele le nei sauninga, I le lofa, ma le anga le leo le atua, ono Yesu. Amen. La tātou pese, I le pese ngā lue ia, se ia umai. Pese ngā lue ia, se ia umai.
Ia whaatalo whātu I le mamalu ma pa ia o fia le nei a fiafi. Nei aso tā ua mo whai anga uma I Samoa ma le langi atoa. Lau sunga te tail sauninga, Reverend Dr. Latu Latai. A fio le mamalu kapineta, lau fionga le sui palemia, o le minstao tupe, lau a fionga I le minsta o tālonga, whawhiawhianga, ia whapea foi I le minsta langolango o a onga matanga luenga onga manu. A fio le whalulunga matanga luenga o a onga manganu, malpulenga, whapea foi le polisi langolango o l'Universiteit o Samoa. Whātalo